Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? Di pa a ni nyɛ gomda Laabani bihi yidaan zuɣu, n naan darigi a tibili pam. Dabiɛm bi mali ma ni nyini bee buɣili ni gandam moya maa. Nir kam ŋun turi duumanim maa ni nyɛ tibidarigibo pumpɔŋɔ, jilimalan Ashtar bɔrila maliŋ. O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yab anabi Issahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Yaakubu, n lahi teegi n kuŋ la, saɣi ti ma ka n wubisi Rahil bidibigi ŋɔ. Ŋunkam zaa yɛli ni di biɛri pam ni nir kɔŋ ma, man sani, o kala ŋun zaɣa be o ni. Di yi viɛla ni nir beni ka ka ma, to nyin kpim ka ti nya. Tirapu nyɛ Anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni Kulchiri Production pɔŋ ni. Bɛ lahi labina ni Anabi Yisifu dini. Di pun mali silimiinsili, Laribu, Gbengbɛhili, ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ, Anabi Yisifu. Rahil ka alaafee. Sɔŋ ma a suhu tiŋa, ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam dini yɛn. A nyɛla Ashtar tima. Din ŋuna gbaamiya ma. Anabi Yisifu. Anabi Isufu, Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni. Anabi Isufu.